Hindi na po. Balik ko. Mga 2 years na. Hindi palitan ba? Balik kita Bombay. Hindi na. Mga video kami. Pero oh. Hi guys. Ba't dyan na naman? Namalingki ko. Balik tayo. Lagya ako para ka mama. Hi. Naglambya ko para ka mama birthday guys. Basta guys Pila ni te? Pila naman? 60 ang mat. 60 ba guys? Init pa na lang. Bago nang nito. Isa lang. Isa lang te? Sige. Ubod, kauke. Ayun na ka na natin. Then Apol ulit, apol. Upod ni diri sa lubi. Kapalitan ng lumpia wafers guys. Try ko lang na to. Kaling kita para sanda ka mama. Ika 39 na ang mama edad. Tagalog. Tagalog. Ano nga idol, kamusta mo dyan? Shout out ka ng tita mo na nagpadala sa mukha. Salamat kay tita Amor. O kang Modelia. Ma'am Lorna. Ma'am Joy. Ma'am Shelo. At si lahat nag-subscribe. God bless. Nagpalit manok idol. Tulo ka buok. Magnolia. Hindi ang kwarta. 580. 580. Tukli atang. Ha? 420. 420 guys. Saba ko diri guys ha. Salamat. So, tigas guys. Bye, good bless. Balik ko dahil nagbarilis gano'n na guys sa panga. Barilis ko nga. Muli kami guys. Kami kay 130. So, bye guys. Uuwi na kami. Marami pa bilinan. Bye-bye. Felt so tired and blue. Thanks for helping me understand. Life sometimes gets out of hand. We always find a way to stay so close, though we may be far away, to bring a smile as we live through day by day. One look in your eyes and I'm feeling alright. With you in my mind, I can live through the night. You'll always stay so secure in my heart. Soulmates, that's what we are.